konuşuyor. Çıkış sırasında lütfen kemerlerinizi bağlı tutun. Efendim, heyecanlı görünüyorsunuz. Bu sizin en küçüğünüz mü? Evet, çok da korkuyorum aslında. Tamam, ben şu telefonumu alayım. Hadi bakalım. Arkadaş olalım mı? Olur. Yarım saat sonra. Ay hostes hanım. Buyurun efendim. Bizim ikimiz şöyle bir fotoğrafımızı çeker misin? Telefonu çakmadın değil mi? Evet uçak modundan. O zaman çekerim. Şöyle. Çektim. Bakayım. Harika çıkmışsın. Efendim, uçak sallanmaya başladı. Ne oldu? Kalkalı daha bir saat olmuştum. Efendim, uçak düşüyor. Lütfen herkes sakin olsun. Ne? Uçak mı düşüyordu? Aklımdan gelecek en son şey içinde bulduğum uçağın düşmesiydi. Gerçekten korkuyordum. Ne yapacağımı bilmez bir şekilde. Ya bir şey olsaydı? Ya geri dönüş yolunu bulamasaydık? O zaman ne olacaktı? Bir sene sonra. Aradan bir yıl geçer. Merhaba sevgili günlük. Bir yıldır buradayız. Ailemden, sevdiklerimden uzak bir şekilde. Uçak düştüğü zaman buraya geldik. Elimizdeki imkanlarla yaşamaya çalışıyoruz. Uçaktan kalan malzemeleri kullanarak kendimize bir yer yaptık. Burada yaşıyoruz işte. Ama burada yeni bir aile kurdum. Herkes çok iyi, çok güzel. En çok da çocukları özlüyorum, biliyor musun? Çünkü eminim onlar da bu olaydan çok etkilendi. Hatta uçak bile görmek istemiyorlardır. Evet, şu anda buradayız işte. Bu ıssız adada gördüğün gibi yapayalnız bir şekildeyiz. Yarınımız belli değil. Nereye gideceğimiz de. Tabii ki yapacağımız bir şey de yok, gördüğün gibi. Hatta geçen de ne oldu biliyor musun?